Pokoknya Oh, ini ntar malam ada Nanong. Ntar malam pengisi acara di wali kota. Ntar malam nih. Ntar malam. Iya. Ayo. Ini biasanya dia kagak sendiri, Bang. Berdua. Ada pesanannya. Ada pesanannya. Kayak Upin Ipin. Iya. Oh, ini Bang Pupun ya? Iya, bener, Bang. Bang Pupun lagi megang kamera. Bang Pupun. Luar biasa, itu sudah banyak.